Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Abu Habibi Usman. Pada video kali ini saya mau nambahin RAM ya untuk laptop Dell. Ini udah kemarin saya sudah unboxing semuanya paketnya. Nah sekarang kita pasang ke laptopnya. Ini laptopnya nggak terlalu jadul ya. Ini tipenya tuh Dell Experience, kalau nggak Experience 14. Untuk tipenya tuh ini aja sih, Experience 14 gitu aja nih ya. Dan ini baterainya sih sudah apa namanya, udah ngedrop ya, tidak bisa dicas lagi. Nah ini tipenya Dell 40WH, tipenya M5Y1K ya, yang panjang seperti ini. Nah kita sudah beli. Nah ini dia baterainya. Nanti kita akan pasang. Saya mau pasang RAM dulu ya. Untuk RAM-nya itu tidak perlu bongkar semuanya, karena di sini RAM-nya tuh ada di sekitar sini nih, RAM-nya di sini. Jadi kita tinggal buka cover belakang 2 baut aja, sangat mudah ya, sangat mudah dan cepat. Biasanya kalau tipe-tipe Dell yang lain itu harus bongkar satu papan ini nih, jadi memakan waktu. Kalau ini tidak ya, alhamdulillahnya. Oke, di sini sudah ada RAM-nya. RAM-nya sudah ada. Ini RAM-nya totalnya tuh 12 GB ya. 8 GB sama 4 GB. Nah, ini 8 GB nih. 8 GB DDR3L ya, teman-teman. Jangan sampai salah beli. Saya pernah salah beli untuk tipe ini, jadi saya DDR3 ya. Nah, ini 4 GB. Saya mau ganti yang 8 GB. Jadi totalnya RAM-nya itu 16 GB. Insya Allah bisa mengcover pekerjaan untuk manajer HRD. Kita akan pasang ini DDR3L 8 GB. Jadi totalnya semua adalah 16 GB. Nah ini 8 GB nih, 3. Nah ini juga only DDR3L, harus DDR3L. Oke, sudah. Kita langsung pasang lagi. Sekarang RAM-nya masih harus 8 GB kalau mau cepet ya. Ini yang 8 GB saya bingung mau kemana ini nih. Soalnya dia tipenya DDR3L. Ini sudah, karena kita pasang baterainya. Ini masih segel ya, dan ini sudah ditandain belinya tahun 2012 22. Aku 22 sih, harusnya 23 ya. Ini sudah SSD, jadi sudah SSD tambahin RAM 16 GB, dah ada Tokcer lah. Oke, nyala ya teman-teman. Nih tandanya tuh indikatornya. Kemarin ya, baterai yang kemarin itu indikatornya dia oranye terus kelap-kelip, itu tandanya dia tidak mengisi ya. Oke, sekarang kita nyalakan. Bismillah. Alarm emas. Oke, continue ya. Dia ngasih tahu, ini salah. Dia ngasih tahu ada RAM yang habis diganti. Kita continue saja.
Oke, sudah masuk. Ini sudah masuk ya. Baterainya sudah kebaca 78% bawaan. Lalu kita lihat task manager, RAM-nya kita lihat di sini sudah kebaca. Ya, sudah kebaca ya. Ada 16 GB DDR3L. Available-nya 13 GB, yang kepake baru 2 GB. Oke, ini sudah masuk ya RAM-nya. Ini CPU-nya masih gede nih, dia belum turun lagi karena masih startup ya. Nah, sudah normal. Oke, ini dia masih ngebaca juga nih. Kita lihat yang paling besar itu sistemnya bener. Mungkin ada updatean ya, jadinya agak lama. Ya sudah, sekarang saya mau ngetes si baterainya ya. Kita copot baterainya. Nah, berfungsi ya. 79%. Oke, berfungsi semua. RAM-nya sudah kebaca, lalu baterainya juga sudah ngecas dan saya cabut, itu tidak mati ya. Jadi alhamdulillah baterainya sudah normal semua. Udah SSD, sudah ditambahkan RAM 16 GB, dan nanti tinggal kita kasih harddisk bawaannya untuk dijadikan harddisk eksternal, karena di sini tidak ada DVD ya. Ini tidak ada DVD. Oke, sekian, terima kasih teman-teman telah menonton video saya. Nanti kalau misalkan teman-teman mencari baterai laptop ini dan RAM DDR3L, nanti saya sertakan link pembeliannya di deskripsi. Jadi teman-teman tidak usah cari-cari di tempat lain, karena saya sudah membuktikan ini semua bekerja dengan normal. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.